Dalam Islam, salat merupakan salah satu rukun dan ibadah 5 waktu yang wajib dikerjakan oleh umat muslim. Dalam salat, terdapat beberapa syarat yang harus dipenuhi agar sah, dan ada juga hal-hal yang dapat membatalkan sahnya salat. Namun, bagaimana dengan batuk ketika sedang salat? Apakah salat fardu yang dilakukan menjadi batal? Tidak ada penjelasan yang spesifik mengenai apakah batuk dapat membatalkan salat. Meskipun pada dasarnya, batuk dapat mengganggu konsentrasi dan aktivitas. Batuk adalah respons alami tubuh untuk mengeluarkan zat dan partikel dari saluran pernapasan. Jika batuk tidak dapat ditahan dan berlangsung sepanjang salat hingga tidak ada waktu yang cukup untuk salat tanpa batuk yang membatalkan, maka hukumnya ma'fu dimaklumi. Namun, jika batuk berulang-ulang selama salat, maka salat dianggap batal.